Om Swastiastu. Wastan titiang Ni Nyoman Déwi Astrini. Titiang jagi nglanturang satua Bali sané mamurda I Lutung tekén I Kekua. Ada katuturan satua, I Lutung tekén I Kekua. I Lutung sedek masayuban di betén punyan kayuné. Saget ia ningeh I Kekua nyesel iba. Kéné munyiné, "Béh, kéné lacuré. Masan ujan-ujan kéweh pesan ngalih amah. Yén makelo kéné, sing buungan iraga lakar mati." Lantas masaut I Kekua, "Béh, suud monto maseselan, né awaké nepukin tongos ané melah, ditu di dauh tongos, di dauh tukad céngcéngé, ada pondok. Ento pondokné I Kaki Perodong. Di sisin abiané bek ada punyan biu. Abulan ané suba liwat, awaké liwat ditu, biuné liu wayah-wayah, mirib jani suba pada tasak." Béh, prajani ilang sedukné I Kekua, mara ningeh orta kéto. Demen kenehné lakar ngamah biu ané nasak. Laut ia masaut énggalang, "Aduh, Sang Kekua, yén kéné apa kadén melahné? Nanging kénkén ban kema sawiréh pondoké ento ejoh.